Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa setia dari Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Saya hadir kembali di hadapan Anda seperti biasa, akan berbagi sedikit informasi yang sangatlah menarik dan tentunya bermanfaat seputar dunia kesehatan herbal. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih bagi para pemirsa semua yang telah meluangkan waktu menyimak video ini. Simaklah video ini sampai selesai agar Anda tidak salah persepsi tentang apa isi video ini. Nah, para pemirsa semua, pada video ini saya akan berbagi sedikit tips tentang bagaimana cara mengeluarkan lendir mama sampai berkali-kali, baik itu lendir batuk maupun lendir paru-paru, dengan cara yang sangat mudah untuk dipraktekkan. Cara ini tidak sampai menggunakan biaya yang sangat mahal, karena menggunakan salah satu bahan yang sering kita jumpai. Bahan tersebut yang seperti nampak di hadapan Anda ini adalah jeruk nipis, di mana jeruk nipis ini sangatlah ampuh untuk mengatasi masalah tersebut. Bagaimana caranya? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum kita lanjut, bagi para pemirsa semua yang telah meluangkan waktu menyimak video ini, tekanlah tombol subscribe terlebih dahulu dan tekan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video terbaru ataupun info terupdate dari channel ini tentang dunia kesehatan herbal. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan satu buah jeruk nipis. Kemudian Anda juga persiapkan satu buah gelas. Kemudian Anda masukkan terlebih dahulu air hangat sebanyak setengah gelas saja. Kemudian Anda potong menjadi dua bagian jeruk nipisnya seperti ini ya para pemirsa. Setelah itu Anda peras ke dalam gelas. Setelah dipotong jadi dua bagian, Anda peras ke dalam gelas seperti ini ya para pemirsa. Nah, kemudian setelah itu Anda masukkan setengah bagian saja ke dalam gelas. Nah, seperti ini. Setelah itu, kemudian Anda diamkan sejenak sekitar 3 sampai 5 menit. Setelah itu saring ke gelas lainnya. Dan kemudian Anda tinggal mengkonsumsinya saja. Konsumsilah selagi Anda sesudah makan. Konsumsilah 2 kali sehari. Insya Allah lendir-lendir yang ada di tenggorokan Anda maupun di paru-paru Anda bisa cepat keluar semua sampai berkali-kali hingga bersih. Baik pemirsa, itulah sedikit tips yang saya dapat sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga tips ini bisa bermanfaat dan bisa menjadi salah satu solusi bagi kesehatan Anda. Terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.